Itu bukan V8 guys, itu V10. Lihat. Nggak ada clipper lagi. Mogok guys. Masalahnya lu ngorok sampai kedengeran. Emang iya. Coba tanya, ngoroknya kenceng nggak guys? Iya. Ngoroknya kenceng banget. Star Evan JTS mana? Boleh diklip gak bang? Beb, terserah. Nyat banget mau diklip. Loh? Udah. Belum ada. Aduh, ya ampun, jahat lu guys, jahat. Setara trompet sang sakala. Jahat lu semua orang. Ngorok atas bawah nggak tuh? Aduh, akuan Abi. Dia ketiduran.